Bereka gokorekana amenye kurwa sekenyo kerikya nyansanga ni gobwate kibakwegekera kubwatikana n'umucyandobo oyubona berego kubacanda senga kentambe kubwatikana no kubora kwa macho orokane go ekomere kubwatikana n'umusamariya yo mu yakorwa asenseria ya Canada omanyekanete buna ezbone meyako go sesongo konyara kubatijorera chinsoka sensemejo okwani gatseni kyandizi TV azitukolia menya buni gono bago kirigitambukire kyubuna tokumanyigwa no muri kitojore kerubo. Imeya wadi ya marani asebunge ya kitutu cha Chenot ekinyoro kya nyansaga niga bamenye besokre na goteba buna nigo batigire maiga ase amagenderero tari umuriro tari ndoche gose tari para ano tobwate mechano tobwati amache tobwati para tobwati estima abana baito toko batome etingare ekenyoro kende ochinyako egani no estime kale bono tochandegete nyansaga togitereire unege singaiga mochando bwa mache nigo bono obabereire igoro mono nakoreta emechando yende menge buna amaroire kubwatyo kunyoko machamabe ogotarege kegetambe korigia mache amache ntobwati amache to estokonyora enenjerie nkoro togokunya amache roche setente twamenya gutumia emechando tobwate ya marwaire igoro ya mache amabe mambe ya rero ni gomogoko monene obabwata maiga y'omuntu bw'omoyo bw'ogwancha Hezbon mayeka uyuera sense ya Canada kwerwa eryo kubaroseria bitacho birabakonye nakitware konyoro mogoro simambio omuyamu no Hezbon yachirega gotokonya abanyansaga na into tomobwata okoboka torusiroche atorete engegu abantu baninto banyansaga mwanjira nyino omwana oyiga atokonye nanda amente gotokonya omuntu nabagotwara egento tari koru lakini okoru no moyo yomo okoru egento gochia sabana inchi banya gukwinyora ribuya orure arosie getacho ganyansaga abantu baitu banya kunywa mache na rure no moyo musafiga ndoko mwancha gaki abantu abarenge no mogoko monene nigo bamwiraniria mayeka bunambia ase okubainyora waigo nigo baragikyara guchesa baraya bachoretwe asoko baibana kubombi maiga yo kuira chikura ase bono baba borie wesokya na kubakorera emirimo ase buna babarierete eira era batu asemere twakirete chikura kibese mebuko kyabo kire ekibakoegwa ko bono nturi konyorupi ntomanye tina ngitokote chikura ngwa katore na ande na otori na barabwo ekara twabaire chikorero rimba tutagetipi mbate dikotorra pi tenene ilkurwa service ya mayeka nigo bono babasaba abantu abo gutenena amo iryo bagenda kubakonya ase chinsemo au boigo nigo basabire bari bakubaruta magena kwera ngora ase ngencho eganga yabo niyo bokonyi otokora chakiraya tumanya kogenda nda yaguchumwino bono gutwarura service yaye na intundu tagete ekero tucho chakegasiye na inu motobwatisie titoru twa magena motokonya magena ka gocha moya tangi ripoteria egetaseni Kendizi TV editaria Nenjuli Kerubo.